Jadi tanahnya bawaan kok nih. Nggih, di bawaan. Ya. Iya, kita ingat. Terus kekejalan demen nih. Iya. Nih. Ya. Ya, kalau Tapi ada numpang pancing dulu. Sing rasa saja di sakit sudah di sisi segala. Kayak ngalah pasang. Kéné panakné. Jadi kéné jati panakné. Ini jatuh panakné. Nah, gawang nih. Oke, nah, bener. Oke, gua anjing. Eh, mainan tuh. Ini jangan, be, be, tenang. Kayak ngalah, dah, umpan, ada. Ya, oke. Ya. Enak. Kalau bapak, kalau bapak. Banyak mancing, be. Oh, banyak mancing. Itu lah, itu, Pak. Itu apa kalau mancing? Ini gitu. Mulai jam 11, yang mancing gitu. Wow. Eh. Oh. Weh. Orang kan di cara mancing, kan cara mancing. Iya, Pak, liu, Mak, be. Ah. Bén mani ci ka mancing jani kadang malu kurang ci tunas rumah. Oh, kurang, eh? Oh, kéngké ya, cara. Yén yang mengalang lima telebot. Telebot. Bén mani né mancing ci lima telebot bisa mancing. Oh, lima telebot, oh. Lima sekali. Oh, dia lima tengawan atau ada? Ah, bén mani né lima tengawan bisa mancing kan liu ci man bé. Payu man bé? Ah. Lima tengawan, oh. Lima tengawan. Yén yang mengalang lima, tak kaya. Apa tuh? Yén tak kaya, tak kaya. Nah, yén tak kaya, tak kaya. Ampun, berarti jadi ini. Eh, ini caranya. Dan kau masih mancing, cuma gaya. Kayak udah. Kayak mancing. Mancing apa? Mancing lindung. Iya. Cuma. Jangan alih. Kawan. Terus ke mana sih? Kali ngomong saya sih ngalamin. Weh, Déwa Ratu, dulu kawan itu. Oh. Lima tengawan, kocang. Jangan dulu deh. Hah? Berapa jadi itu? Satu, dua, tiga. Lima tengawan, aku. Lima tengawan, iya, Bang. Bang, yang ini, Bang. Ya. Ada yang kaya apa sih? Awak udah lebih ada lagi depan, iya lah, kayaknya. Eh, ya, coba si Ando. Eh, ampun. Ya, ya. Eh. Lo ngerti kurang? Bang Ale Putri Duyung. Oke. Yang mana? Sakit. Abang bisa mancing. Ini demen raga di alas, ya. Cuman beliu ada. Nah. Oh, gede. Aduh, Déwa Ratu. Hei, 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 hei. Mancing, hei. Mancing, hei. Apa nih? Déwa Ratu dudianan, oi. Héi, héi. Duwé, duwé nang linggih dini, no. Héi. Lo ngopah orang kaya, malu, no. Iya. Ayo. Asok main. Gue apa, no? Nah, apa kan boleh? Apa boleh? Tidak, yang biarnya. Beli, mancing kan, beli. Nih, ya kan malah bem, tulis beka. BH. Yén kéto luung ka kedeng. Ya, sing ngisi apa? Yang boleh terong cabein. Terong cabein. Kenapa? Dé, ya. Saja cara pengertian aji. Dina jani kalau sungsung bener, raga sing manang. Dé, terus menang satu. Alih bin tongos enak. Tongos enak. Alih bin. Dé, doa. Déwa Ratu Agung. Luar biasa antusias penonton masyarakat Bali untuk drama gong. Buah kedondong makan kerupuk, makan kerupuk buah. Tepuk tangan dong buat drama gong. Swastiastu, Ibu. Swastiastu, Ibu. Niki artinya memang betul-betul Ida dané masyarakat semeton Bali mencintai drama gong. Yang terhormat Bapak Suhunya, Bapak Wayan, tepuk tangan buat Bapak Wayan, maestro drama gong. Kiwawu. Napi malih ngabrang warsa wénten riki ring Pesta Kesenian Bali ring PKB, drama gong nénten luput. Pasti selalu menampilkan drama gong untuk melestarikan seni lan budaya. Duaning jagat Bali sané ngawasanayang jagat Bali kalopah rauh nganteg ka dura negara, bilih-bilih manca negara. Napi mawinan? Sangkaning seni budayané, adat agama ring jagat Bali. Nika sané patut lestariang, ngiring jaga sareng sami puniki masyarakat ring sajebag Bali. Mangda nénten iraga sida maos manten konsép ajeg Bali sané kabaos pawilangan Tri Hita Karana, apal makasami. Priangan, pawongan, lan palemahan. Priangan hubungan manusia dengan Tuhan. Pawongan hubungan manusia dengan manusia, palemahan alam semesta dengan manusia. Kéwala pang saja-saja. Pang sing ngenah sebatas muji dogén. Makaruan orang priangan hubungan manusia dengan Tuhan. Ka pura besing dén ngaku pang limud. Kéngkén orang hubungan manusia dengan Tuhan. Bilang maraén lantas. Bilang ada rodal uyut. Kéngkén orang hubungan manusia dengan Tuhan. Yén jati-jati uning ring jeroning konsep Tri Hita Karana. Parhyangan hubungan manusia dengan Tuhan. Pang setata éling inget makerti mayadnya di jagat. Sing bener. Napi malih maosang sané kabaos hubungan manusia dengan manusia. Yang saja-saja hubungan manusia dengan manusia, manyama braya. Pang sing jak nyama puturu Bali lantas masiak masisiat ngenteng lengen, to koné hubungan manusia dengan manusia. Ini perlu iraga né harus dadi nak Bali. Nak Bali terkenal né ngraosang né madan santi damai. Ciptakanlah kedamaian di jagat Bali, tepuk tangan buat Bali. Itu né perlu. Hidup sing perlu ruwet-ruwet. Da kéweh-kéweh berpikir. Yang penting hidup cukup né perlu. Da bas ngalih né madan sugih, da bas nguber kasugihan, yang penting hidup cukup gitu. Artinya cukup ngelah mobil, cukup ngelah vila, to. Cukup ngelah deposito, yang penting cukup. Né penting hidup bersyukur, mensyukuri apa yang sudah kita bisa lakukan, apa yang kita dapatkan. Bersyukur yang paling penting. Né raris kadi titiang nggih. Wénten titiang niki mamarekan. Ngiring makadi anggan Ida Déwa Putra, putran Ida Sang Ngeteng Ratu. Sané maparab Radén Jaya Prakosa. Yén baosan riki ring Mataung Pura, béh, sampun kalokah. Ibuhé Nata Brana paling sugih. Duaning ajin Idané masuk serah ring putran Ida Radén Jaya Prakosa, indik kawéntenan ring jagaté. Napi punika urusan ring jagaté, putran Ida sané sampun ngambel mangkin to. Duaning putran Idané pacang kasudi pinaka panyelidi ngentosin linggih ajin Ida pinaka pemimpin mangda mencerminkan contoh untuk masyarakat yang terbaik. Itulah pemimpin yang kita elukan di jagat Bali. He. Ida Bares. Napi sané tunas olih para panjak-panjak Ida. Ten nanan Ida, ten ngicén ja pasti kaicén olih Ida. Sakeluir pembangunan, sakeluir bantuan-bantuan sosial. Ngaryanin beli banjar, oke. Ngaryanin periang-periang pura, oke to. Bantuan sosial, yes to. Yan ring Badung terkenal sebutan dengan Biati nyebut Ares, Bupati mula Bares. Yan Ida Naki Agung, jagung misi nyebut Ares, Naki Agung mula Bares. Yan ring Bali Satu, lobster nyebut Ares, Pak Lobster mula Bares. Go to Baliwan. Pang kéngkén, Wan. Sakéwala yan satuan, indik legan tiang riki mamarekan ngiring Ida Déwa Agung Putra Radén Jaya Prakosa. Jak rasa ngalih sepet sing maan. Beliang ngiring nak Bares, kenapi tunasnya jak ngicén olih Ida. Kémaon ampura. Ampura mangda ten kirang olih Ida. Wénten masih kirang Ida, jeduk niki. Ida nak nyem-nyeman iki. Nyem-nyeman. Yang baosan ring anu nomornya 87. Kémaon yang ngiring pagadiangan Ida nak nyem-nyem, terus milu nyem-nyem. Ngiring nembak butuh milu. Nah, jelékné buin ada niku. Tiang mamarekan riki ring Meton Pura, ngelah timpal madan I Kumis. Tuh. Jelema jeg sing ten. Sing ten kreatif jelema, sing ten rajin nang bedik. Cara tiang taat kén perintah Ida. Tangkil jam 6 semengan, suba tangkil jam 6 semengan, matur ayah di puri. Yang kumis-kumis to ben aduh. Tengai mara tangkil ka puri. Tan suba kan alih gatih, tondén rasa tanggal 1 suba tangkil ka puri, nagih pipis. Tangkil-tangkil ka puri, kadang nyemak gaé, Bang. Kan tanggal 11 ya. Tanggal 11. Lemo ya orang Bali. Né ba ciri-ciri lemo. Jelema males né ba contohné. Oh. Kijang, kijang, apa kijang, kijang. Kuliah né ci teka ka puri. Cari semangat suba nyemak gaé ini. Semeng apa jam 7 peteng anak? Udah. Semeng. Saja ci sing ten ci cara cang. Pelih cang pesu durian né. Jelas pelih kéngkén ci. Ci pelih. Adi cang pelih ci. Ci maluan pesu. Ci cang durian. Iya. Coba cang maluan kan ci durian. Sebenarnya kéngkén nak pesu né cang. Kéngkén. Ada pesu luung. Betul. Bareng-bareng pesu. Ini botak, botak kau ibu-ibu. Bu, jadi jantan, Bu. Ya. Oh, saja kan. Berarti luung-luung bareng-bareng, pesu bareng-bareng, pesu ngado rayah nyemak gaé, kata dia. Wow. Cang heran kan ci, Mis. Heran. Moné itu malah potong kumis. Iya. Dija-dija ci tawang cang pasti madan kumis. Cang midah-midah ci terkenal madan kumis. Di Penyalonaran ci pasti milu kumis. Di Wali Topeng ci kumis. Di Lawak ci kumis. Cek kumis kok cang ada. Ketron. Ketron mesti kumis. Helm. Nanti habis ketet baru dia ketet. Engkén, apa engkén maksud dia? Datanya aktif. Ya, simpi dong. Cang melali ka umah ci. Hah? Beket cang ka umah ci, di angkul-angkul umah ci to, Mis. Engkén. Bu, cang ada belang. Oh, tulis umah cang to. Oh, umah ci. Cang tawang kan. Di muka angkul-angkul umah ci belang to misi tulis lantang saja. Emang, engkén. Baca cang tulis to. Engkén. Ir Kumis Kartika, S.Pd., M.Da., M.M. Adi jeg lantang kéto adan ci jumah ci. Oh, pitel. Ada artiné to. To. Men cang matakon kén ci, jani cang maca Ir to nak sing insinyur to artiné ci. Ci inget cang TMC ci nang tamat nang SMP ci. Udah cang misi adan ci, harus dalam saja. Oh, titel. Titel, titel. Apa artiné Ir? Pak Yani lah titel. Profesor, doktor. Yang dané kan menjadi jakti to, sangkaning dané. Ir. Ini rumah. Apa? Ir, ini rumah Kumis Kartika, S.Pd. S.Pd. itu nak sarjana apa dalangan to? Sing. Apa? Samping pura désa. Ya. Samping pura désa. Oh, pura désa né macané. Ya dah. Menantang misi nanti MBA, Master of America. Sing. Apa to? Mantan Belanda bola adil. Ya. Tangkap polisi, penjara 6 bulan. Tuh. Kan sing duwé M.M. to. Master of American to. Apa to? Mangku das mapecah. Ya. Tuh. Ngalih gaé kéweh. Oh, gitu. Kalau ngalih kemo, ngalih gaé mai, ngalih gaé di Bali sulit, ada orang luar masuk cang sing maan pekerjaan. Terpaksa cang ke Jawa mulai. Oh, nah, nih, sebut. Cang betul-betul heran mesti kan pengalaman ini. Hah? Setelah ci dadi artis terkenal. Hah? Pidan dingeh cang. cang midah-midah ci maan magaé pengalaman ci. Apa? Maan ci magaé di Flores. Flores Timur Timur. Timur Timur. Di Lombok. Lombok. Di Papua. Papua. Di Jakarta. Jakarta. Jadi di Jawa. Jawa di Brojonegoro. Apa? Brojonegoro. Adan gumi to. Oh, Jawa jak Bali, beda strip kan. Apa adané Brojo? Yang di Bali Brojo Negara. Oh, Brojo Negara. Di Jawa Brojonegoro. Oke. A dadi O. Oh, A dadi O. Arjuna. Arjuna. Nakula. Nakula. Sahadewa. Sahadewa. Nyonya. Nyonya. Oh, sing kema lakon tadi. Magaé cang di Brojonegoro. Oh, magaé ci di Brojonegoro. Dadi hansip. Apa? Hansip. Atuh. Jojoh gumi ci Bali ke Jawa, maan dadi hansip. Pang, mungkin pekerjaan halal kan. Oh, gitu. Bos, Pak Lurah nih. Pak Lurah. Kamu kalau jadi hansip, nanti kalau ada yang berpacaran, tangkap. Tugas ya. Oh, nak lén nih antara Jawa dengan Bali. Oh, beliau. Yang di Jawa madan kuburan. Di Jawa kuburan. Yang di Bali sema. Sema. Yang di Jawa kuburan tempat orang pacaran. Yang di Bali sema to untuk nak ngeliak. Dah. Oke. Yang punyan Jepun di Jawa Kamboja. Ada nak mati mesti punyan Kamboja mesti kuburan. Kota di Jawa. Kalau punyan Jepun di Bali tempat suci untuk sembahyang. Oh, di pura-pura. Di Jawa ada nak tunang, cang bang tugas kan. Sila tugas tuh. Kamu nanti kalau ada yang mau tunangan di pura, di apa namanya, di kuburan, kamu tangkap ya. Siap, Bos. Terus? Jam 5 menék, cang. Jam 5. Kuburan. Kuburan. Ték, nek yang di pura. Ci. Asal ada nak mau tunangan, tangkap. Wis. Di Jawa madan kawin hansip. Ah, bijak tuh. Ada di Jawa kawin hansip, ketangkap hansip, tangkap kok langsung kawin. Oh. Sajan jam 7 petang. Tuduran. Dua sejoli nih. Belum wani. Ya. Jig, jig, jig. Dah di kuburan. Tangkap naso jani. Kan. Rayu yo. Rayu ya. Papa, papa. Hidung nih siapa yang punya? Papa dong. Romantis ya, romantis ya. Mata ini siapa yang punya? Papa dong. Wih, tambah romantis ya. Cuk, naso jani. Yén kéngkén kadén lu melu bangun. Apa itu? Papa, tanggung jawab. Oh, tanggung jawab apa tuh? Saya sudah beling ini. Wah, bahasa apa tuh? Apa beling bahasa orang? Hamil kena. Saya sudah hamil. Hamil saya 3 bulan. Bapak harus ngakuin beling saya. Bertanggung jawab kata nah. Saut kemarin tukang bangkiang. Mana ada unduk? Saya mau tunang 2 bulan ya kamu. Beling kamu 3 bulan. Nyén ngaé ben bulan. Oh, artinya bonus tuh, Mis. Sing jawaan cek kayak kedung dong. Oh, gitu. No, lu ternyata biar wani. Oh. Ya, kalau kamu tidak mau ngakuin beling saya, Baik. Tergantung yang di atas, gitu. Icang dulu mungkin. Beling icang orang yang ngakuin. Ci luar yang jemput ci, ci ngakuin. Tuan, Cang. Betul. Bubar yang lain, yang lain tuh. Oh, gitu. Wah, di Jawa, ke Bali. Suud ci magaé di Jawa. Bali. Ke Bali jadi ci magaé. Oh. Men di Bali dadi apa, ci? Sama ke gubernur sing maan main, maan panitia ngajak sing maan. Oh, sing ada lowongan. Ternyata ini di Banjar Bengkel. Apa? Banjar Bengkel nih, dong, nih. Melah maca tulis nih, E, D, D, E, D, D, E, E, O, bengkel. Nah. Maca sing ramah, maca di Banjar Bengkel. Banjar Bengkel. Aduh, tukang sedot WC. Apa? Tukang sedot WC. Yang ci ke Bali uli Jawa tukang jasa, magaé tukang nguras WC. Yang penting halal. Tuh. Pak, saya melamar jadi tukang sedot minyak. Wih. Nih, Oi. Sopir. Nang Buleleng. Oh. Cai dadi tukang sedot sama-sama. Kita marah kan ini. Iya, sopir ci kena. Ah. Sret, nyedot ini, bawa dajah nih, nyedot, sret, kan. Jauh nih, Bo. Masuk nih. Di jalan Kerenang nih. Masuk gang, masuk gang. Masuk gang. Pas, bener. Oh. Mundur, ya. Mundur. Terus, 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 terus. Tugun nak cetik. Tabrak tugu. Tugun. Belum pelan-pelan ulung tugu benyah. Bah tugu nah. Tukang bangkiang sopir. Sopir ci. Eh, ci kena tai ci kita. Nah, lu. Ci orangnya kena tai. Oh. Beh, Mis. Yang cang dané nyén magaé suba berat gitu. Sampai sopir cang orangnya kena tai. Suba keliat bikin kernet itu. Bemesekut kernet itu. cocok da hidup ci kéto. Jani Bali daerah pariwisata. Ci hidup ci masalah. Men kesné ci udah magerah to. Waktu sebelum hari kurban. Nak Madura jak ci magerah. Jangan ya wajah asal besi cocok. Ci nak pendatang perlu raga mengayomi benar. Kalau bukan Badung, eh? Benar. Ujan. Ujan. Ada mini toko ni cinik-cinik to. Nak Madura. Gak kan itu. Rokok. Sing apa korek? Minimarket, minimarket. Market. Mas, apa mas. Mini ya, apa? Pinjam koreknya. Benar to. Nggak ada korek. Oh ya, kalau gitu colok aja. Benar masih ada. Nengeng matan. Iya. Nang Madura to. Adi kéto. Kamu macam-macam ya. Macam-macam sama saya. Cuma itu jangan buang jangan lagi. Madura, eh? Oh. Ternyata colok to bungut ni lagi sini. Oh, colok to bungut. Oh. Pepleh coba. Men Madura sampai mesem serut bahaya to. Saya sampean sama saya macam-macam. Busang suit. Men cerurit ci busang ni sing nyaci. Ya, tulis jaga cerurit ni lengkong nasi. Woi. Woi. Serem ci. Cerurit to tulis ci lengkong adi bisa. Cerurit bola lengkong. Tapi ini jangan amat. Woi. Oh, benar ci wanén, benar ci saja wanén. Oh, ulian bungkung ci né. Mih. Dija, dija ci mang pica né. Ah, di Bringkit. Di Bringkit. Wih. Né madan matané mustika. Wih, yan seken nang aba mustika mula saja wanén. Dija-dija wanén, mustika kéngkén né. Mustika bul. Ya. Don nama. Gak bohong. Udah. Tapi jangan khawatir. Iya, tuh. Ada kelemahan setiap manusia. Oh, mula. Walaupun orang Madura jamunya hebat, tapi men gerak jalan aja Madura kalah. Dadi cuma polisi kalah Madura. Eh, ci jani. Oh. Gerak jalan. Gerak jalan. Pak, nak balik nih. Oh, masalah gerak jalan nih. Bukan saya melecehkan. Oh, gitu. Tapi ini realita kenyataan. Coba ci. Oh, berarti maksud ci yang ngalah Madura gerak jalan, lawan pasti kalah. Nah, pas tawang second. Siap gerak. Siap gerak. Maju jalan. Satu, dua, kiri, kanan. Oh, kan ada tau. Balik. Balik. Oh, saja. Nah, jadi yang Madura, Madura, eh? Madura, lén. Nak ngomong beda-beda ya. Saya dari Madura. Istri saya tik jentik. Anak saya masuk KPK. Siap, gerak. Gerak, gerak. Maju jalan. Maju jalan. Nang Madura. Madura. Re, re, re. Nan kena. Tuh, seduh. Dan kot nasi. Oh, oh, itu yang ranang kita. Miss. Makanya men daerah pariwisata jani, PKB ini 2005 ke pindah kamu ke Klungkung. Oh, gitu. Oh, 60% gua berangkat ke sana. Wih. 60% nih. Yang keto kena beci lama. Ya, jani pindah PKB ke kamu dini Ambon museum. Oh. Jadi men turis teko harus bisa bahasa turis. Bahasa turis. Bahasa Indonesia, kayak bahasa buruan yang bisa. Ah, gini. Yang ci mau mula jelema hebat, ci jelema artis, yang masalah bahasa, tesnya ci percuma, bahasa apa ci mau bisa tahu, bisa tahu aja. Bahasa Inggris ci bisa, bahasa Jepang ci bisa. Jadi lén tesnya ci, Mis. Nah. Yang saja ci doang. Nah. Bahasa beburuan yang tesnya ci. Nah, buruan apa? Nah, menyen buruan yang saja ci nawang. Nah. Buruan apa? Nah. Apa? Jadi uling nu cenik malu. Nah. Oh, munyin bebek. Bebek lo apa bebek mani? Bebek muani. Bebek muani men seger. Wek, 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 biasa. Biasa. Iya bebek lo. Aduh, wek, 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 wek. Yén bebek no muani kilangkuran bebek. Nah, nah, yén muani kilangkuran lo. Ini orang. Cinya dan cek. Nah, I Wayan Koplak. Alah, né kan bebek cang jumah. Dija ada unduk. Eh, panak bebek cang Meri ada. Wéh, dia barat ci. Sing ja Meri. Mungkin. Mau Meri. Kok kurang ada Meri, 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 gitu ya. Oh, belek kan ini. Mau Meri, sing ja Meri. Menjadi menyen siap. Siap. Ah, siap. Siap lo apa siap wani? Siap wani malu. Yén siap wani semang lian ngéné. Semang lian ngéné. Oke, ketajan. Ya, kemit bungut sih. Ah, nana yang bebek yang siap mentaluh, siap mentaluh. Siap. Luo. Siap luo. Semangat. Semangat. Lén ini. Ikan. Cek, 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 jimat, jimat, jimat. Siap, siap, jimat, jimat, jimat. Mending siap tuh. Nah, oh ya kalau mataluh sing jimat timpal maling. Cek, jimat, jimat. Ubah dulu kan mani. Bak, bak, bak. Oh. Kemudian tuh. Emang. Ya. Oh, siap. Muani nu gedé. Ah. Oh, to, to, to. Yang si dua itu kayak si banci kok. To, to, to. Nah, jadi terakhir. Nah. Munyin cicing. Alah, to. Oh, biasa. Munyin cicing, apa nu kéweh jadi cicing. Nah. Munyin cicing ngamah balung. Munyin cicing ngamah balung. Ngamah balung. Balung nyelekak di kolong. Kan tambah bang untung di tulang nih. Mak cicing jang. Cicing ngamah balung. Cicing suka. Nah, cicing apa, Bin? Cicing ongkong, cicing ongkong. Ah, man cicing ongkong. Ah. Ada pemulung. Ah, pemulung. Pemulung biasa cicing orang najis. Ah. Ngobong dia. Ah, iya, iya. Cicing lembu. Cicing kacang, cicing kacang. Eh, ya cicing kesanga jadi. Cicing kesanga. Cicing kesanga. Lén. Lén, iya. Ini serem. Adi gitu, adi gitu. Bokné, bokné cewek. Oh, bok cewek. Wéh, kan ini orang gitu. Ya, cicing nak, ya. Cén ngerti nang binatang cicing ngajak manusia. Menurut cicing? Cicing 17 Agustus nama. Oh, ya, yén raga merayakan 17 Agustus tarik kaban, cicing bisa tarik kaban. Bisa tuh. Ya, ya, 17 Agustus tarik kaban. Woi, sing tarik kaban tuh. Mau itu. Cicing ini. Ah. Yén manusia. Oh. Kena kodrat durhaka, oh, sing nawang nanan. Nawang. Yén cicing liun sing nawang nanan. Adi gitu orang ci. Coba ci ngemot cicing. Hah? Mau temu rasa. Temu rasa. Ya suud ya cicing ngemot rasa kan ini yo. Ini nelo nyén dodon duri nah gitu. Ya. Mis. Ci musem beliau masalah hidup ci, Mis. Hah? Jangan lah mesti masalah, Mis. Oh, tiap manusia punya masalah. Jadi masalah cang ci pang bisa memberikan solusi jadi. Oke. Ada nih mencari masalah dalam solusi kan caranya. Gampang sini kayak itu. Nah, jadi ci kalau jangan dulu. Nah. Kéné, Mis. Cang lah umah, Mis. Umah. Umah, Mis. Ah. Umah cang tuh tomblok jalan, Mis. Tomblok jalan. Ah. Begitu maan cang matakon kena nawang-nawang, weh. Ah. Yén umah tomblok jalan, jelék koné to. Jelék yu nang orang jelék. Jadi ci anggon cang timpal, bang cang solusi, luung apa jelék to? Luung. Adi yang luung orang jadi. Daripada tomblok truk. Tomblok jalan kan biasa. Wah, luung menurut. Nanti aku tomblok truk sing bangkonas, boy. Begitu kita cang pindah jadi. Ya. Melah cang pakarang dia. Dari Mas ya. Oke. Kalau biyen bermasalah pakarang cang, Mis. Oke. Pakarang cang tawang ci. Iya. Dauhné tukad, tukad. Danginé tukad. Ah. Iya nak nawang-nawang nyatuang dodong raosan tanah cang. Pokokné madan tanah tenget, to raosanga madan Celetu Minyak. Oh, iya. Tenget, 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 saja tenget to. Tenget. Oh, saja tenget. Tenget, cang, dia ngencah ke sini gitu. Ngencah sini tuh. Ngencah gitu. Bodoh. Sekarang sih. Hah? Ada cewek. Oh. Boleh, cang. Bodoh. Lén-lén, cang. Hah? Bodoh. Ini kan misi ke tanci. Pasti cewek ngejegég, saya nak liwat di tanah aja dodok ngejegég. Pasti ngejegég tuh misi tuh. Eh. Ada yang saya boleh mau mesti misi tuh. Sing. Ada tonyo, tonyo. Sing. Ini misi. Cang. Udah timpal orang ngisi. Man, jadi solusinya kayak gimana, Bis? Iya. Kita ya tanah cang orang tenget. Ah. Perlu cang itu tuku, kene tuku penengon karang, anggon penyawang, pang ada nang nyaga manipuan. Sing. Oh, sing perlu. Ruwet kae ni. Begitu. Begitu apa, Bin? Oh, sing perlu ngae tuku penengon karang. Nah, bedak ngae banten caru cenik itu sing perlu. Sing. Menci dia cang solusi, ngae tuku penengon karang, sing perlu orang ci. Ah. Ngae banten paling sing macaru siap besik, sing perlu orang ci. Men kudiang kan tanah cang to, Mis? Adep. Ya. Angin nak susi, pada kali susi, pada. Jangan adep. Adep. Adep, sila balengah, pada. Men yan adep cang tanah cang to, nyén maklar né. Icang, ya. Pak Sugito. Ya. Maklar né, Gon. Tuh. Kok biasa nyanan tanah? Tuh, sing solusi to, Mis. Solusi ya, kan, tuh. Cang kan ngalih pang kéngkén carane sing to matakon. Cara ruwet-ruwet, jero jani sing ruwet. Jani kéné naé. Ikan to. Raga mau marang kudang tiban duni ngiring Ida Agung. Apa yang sing pelih lebih kan selaé tiban, Mis? Jani yén raga mau marang di mana-mana harus selalu ngalah raga usaha lain. Oh. Ini nawang menipuan suud lantas ci mamaraq di puri. Sing ngelah gaé ci. Ya. Sing sadar ci pisan. Hah? Perlu, artinya perlu ci ngelah ide, ya, rencana. Oh, luung, Mis. Cang kal madagang sosis. Apa? Sosis. Oh, apa to? Sosis Bali. Oh, sosis Bali. Urutan. Oh, ci kal usaha ada urutan. Ah. Perlu. Logo internasional 3 miliar per bulan. Wih. Segen to luung to. Ah. Jani kok bawa urutan dah, logo internasional dengan caranya Bali terkenal. Oh, ini urutan sosis Bali. Tah, tadi cita-cita ci, rencana ci kan usaha to. Ah. Ya saget suud di puri pang ci ngelah gaé. Ya. Sing ci kan lah cita-cita, Mis. Nggih. Cang nang lah masih rencana, Mis. Apa? Ya. Yang ci gaé usaha kuliner gaé ci to. Ah. Yang cang lén. Apa? Usaha né idup-idup gaé cang. Salah satu. Usaha kal ngubuh cicing. Hah? Ngubuh cicing. Cicing? Iya, segala cicing ngubuh cang mini pom helder. Kok cicing ras. Oh, jani nak liu nak pencinta cicing kadang ci. Buktiné liu nak senam-senam, liu nak jalan-jalan di pagi hari to, pasti mesti nandang kuluk cenik. Wah, yang kéto sing ci beres sadani to. Apa itu? Men cang bé urutan. Déné angkat di burung cengkrek, déné amah ke cicing ci. Cicing kan ci. Ya, ada ci sing bisa berpikir otak ci cerdas ci. Oke. Men ci masekan lah usahanya urutan. Ci berpikir ci, kéngkén cara ci menyelamatkan, mengamankan urut ci to. Do déndéng di paga-paga, do déndéng di rurung. Cang lah cicing kan pasti lebak ada cicing. Amah urut ci, ci beleh to. Ijo nak déndéng amah. Ya. Yang ci do aman bé urut ci di kulkas kan. Yang ngomong ci. Di cang ci. Ada nak déndéng, déndéng di kulkas. Ci lah cicing, tegul lah cicing ci. Tegul cicing ci, rangkeng cicing, kondom nak urut jangan. Ada ci lah belengah bé. Jani cicing orang ci ngerangkeng wai. Tegul wai, stres cicing jangan. Wah, stres lah urut ci. Ci merusak bisnis ci. Ada nengeng matan ci. Ci kéto kena ci né. Di bulan tiga main. Ayo ci, main ci. Woi, sila membunuh. Kasih peduli kena agung, ya kan? Agung. Kebasan panas. Aduh. Ya, peduli kan. Ci masih belas, woi. Woi, ci udah benci dengan betul. Yo, yo, benci kencang. Woi. Ci sing dadi meci kada kuputra, ci dadi meci kencang, cang dadi meci kenci. Wah. Ci dadi meci kencang. Men cang dadi. Ah. Ci dadi meci kencang. Ya. Cak meci satu, oi. Dengar tadi. Ci. Ah. Ci. Ci. Eh, gelah, baru meci, Cak. Ci. Bener gelah. Ci, sing. Gelah, gelah, meci. Lada. Cak, rasanya. Sida milu gelah-gelah ni baci ci parakan. Yang ni, yang ni. Raja ni. Oh, menang. Mati cekian cang iki. Yang raja bensin. Yang nyari raja mati kan. Ni raja buduh. Ci buduh. Ci parang buduh, Ci. Ci buduh, Ci. Aduh, Cang. Buduh. Ya. Weh, sini bilangnya, banyak orang yang buduh. Dia buduh tu luang. Udah, udah. Dia buduh ngalih pis. Oh, udah ngalih pis. Kita jangan mencari uang, pang kéngkén carané ngalih pis tu, nah. Eh, Mis. Gén. Cim, kamu? Kamu. Apa gelang nak nama Cim? Salah sepele, yo. Mau salah sepele, gelang becik, Cim. Cim kalau dari raja, mau gelang mati. Tang, Cim. Yo, raja mati aja oleh bae. Gelang, Cim. itu. Mamanas pikir, mamanas sedang mesiat, mau lapat-lapat, sik pilihan. Kan mantep nas pilihan dua. Kena makrah, uyo, ayo, bawa malu, malu. Kan jadi pengaman, jadi aman itu ngoyong. Pas sedang mesiat, lapat-lapat. Jelas, jelas. Mungkin kena. Kok masalah sih? Pascal ini pusing lah kita gitu, Bro. Lah, usaha be urut, ah. Wih, lah, usaha. Iya, itu 3 miliar. Bagus. Usaha aja. Hah? Usaha aja. Urutan, urutan Bali. Urutan, urutan. Khusus untuk internasional. Wow. Ini cicing. Kobra ini. Wéh, wéh, cicing. Cicing cia. Wéh, jangan cicing, cicing ciplak gitu, Bang. Cik, ada cicing. Cik lah bos. Oh. Cik kan bos cicing. Nah. Cang timbal cicing. Oh. Mencang di bos cicing gitu. Raja cicing. Ah. Bapak, bapak, bapak. Ada mall. Kan kamu lah. Nah. Aja tuh. Ya tuh. Aja lah, aja peso. Yo, usah, usah, jangan. Siap. Mendiang mangkin menakian kada tu. Mendiang cicing apa ini kamu tu? Wah. Cicing nak utang lah ada kawan. Ya, tanya aja butuh masih baru ni. Lah, kau cicing. Tapi yang menakian yang cicing apa mamane tu? Mama cicing ni. Ye. Be. Betul, Bang. Oh. Kan benar ni kan. Mendidik iku biasa. Mula usah urut tu, dipagah-pagah tiang ni nang urut. Kan ama kan cicing tiang. Sira boleh. Aduh, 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 aduh. Lah, pusing-pusing saja ada gitu. Paman, paman, kumis bagus, cetar, cetar. Bagus. Pidan nak lah, paman nak subo, jang ring, raya, resik, ring lasik. Ring. Ini apa mau tengah urut kan? Bincang sama urut gitu. Nah, tak apa ni? Man, tak, tak mau ni. Mana mana ni kita lihat tu. Kalau cita-cita. Cita-cita. Wah, aduh. Kan perlu ada cita-cita tu. Bisnis cicing kan tu? Oh, bos ni. Makan jap ya, jap. Sampura tu. Nika wantah baru rencana aja. Rencana, cita-cita. Di kondén dadi ya, cai semua gudang tak jalan sih. Kéné kalau orang ajak balik. Ya, cing. Jak, siap. Jak nyamo saya paling, paling coglok. Nyamo daun tukar kan. Ajak. Pusing, mau beli cita. Kayak jadi lagu ajak. Ajak balik. Makan, bagus beton. Bisa kita nyamo pedidi. Tuh. Itu, cing, lanang orang makan tadi. Cita-cita aja bisa cocok hidup cita-cita. Ya, tuh. Kal kéné kéngkén unduk misi orang usaha. Uang ci gaje. Uang ci gaje di puri. Ci masih uang gaje. Kondén tanggal 1 semua bayar gaje. Tidak apa gaje dari dua tengah. Berapa? Terus ni menit. Menit. Tadi satu setengah. Yang jam menit turun tu, men. Awak-awak, ci. Inggih nawang titiang Dogong Putra nika, nika wantah titiang. Kénten wau magonjang sareng para Palungguh Cokor Déwa. Duaning pang wénten liburan titiang niki ring jaba. Mangkin medal raris Palungguh Cokor Déwa kadi mangkin. Joh, Dik, joh, Dik. Langkah jejak saja. Aduh. Aja nyem. Hah. Lah. Ya. Mis. Ya. Aduh, né gelah medal jani né. Né nika. Sing dadolen. Né. Nah, aduh, sekan salah orang lah. Lah, tapi. Ingat lah, ké, bisa mah. Ajeng lah. Éling ida kan bawah saja ida. Ajeng lah, unsur. Né. Lah, kalau orang, kalau kelikin, kalau di ngentos nih, itu tadi raja. Wah. Oh. Raja. Raja. Gubernur Bali. Ci gubernur. Ci tukang parkir. Nah. Ci konen ada apa-apa. Sekan, sekan. Ida, dah. Kan ikan oleh haji Ida na. Ida nak ngisir, pacang ngentos makadi lagi Ida. Perang Ida na. Udah. Kalau gini. Yén ada nak, patut kedamping ban Arda Nareswari. Nah. Oké, jadi raja. Hah? Mesti kunci. Iya. Mesti Cina. Ada kemo lagu itu. Ada nih, Ida Bagong Putra. Pinaka dedeng jagat ini di Mataram. Mangda Ida kedampingan antuk rabi. Yén sing depné ada raja, depné jadi darah raja. Sing lakuran. Palu raja. Kita persembahnya, bagja palu. Wah. Kemo. Ini wantah patut kita tuh. Tapi ci sing perlu pusing, sing perlu ci bingung. Hah? Ada sedang. Ingat, ibun gelah kan jadi penjara kan? Eh? Rabian, bro. Oh, saja. Suba ngicénin gelah. Bukan. Kan kedampingan tuh. Apaan lah? Kan penting. Oh. Kéto aluh dadi nak sugih, jemas, pipis. Oh. Kayak kuran semua itu tuh. Cek sing ada kéweh. Hah. Yén suba nak sugih, liu lapis, cek pasti jegete. Cek selalu menyalawi. Ah. Nah, yén sakéto, Bang Singal Kasep kenal. Nggih. Nah, ya. Pang maciri kasugihan gelah. Nggih, wantah patut nika. Mulai-mulai, Mak. Mulai. Nis, sedep. Oh. Mesti dak. Punapi nika? First class. Pé banyol, mesti banyol. Orang sugih, sugih. Banyol, mesti banyol. Sugih. Banyol. Pas demen. Pas demen, ya. Banyol, banyol. Pas demen. Apa demen? Nggih, nggih. Mak, lu. Nggih. Apa sih lu ini? Mas, kira. Nggih, ya. Nggih. Lah. Lah, lah. Lah. Cih. Pulas apa lu? Mis, ah. Mis. Tinggal nih. Lah. Sampun, Tu, sampun sami. Pak, Pak. Pak. Oh, Pak. Wéh, ini cerita, ini cerita. Itu kan sini. Jam talang nih. Tapi sertifikat ini ayo ngerti. Sampun sami jangkep ya. Ya. Mas. Oke. Ini sini, ini, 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 oke. Wis. Pun tanah. Hah? Tanah 165 hektar. Wis. Mara ya. Oh, tanah iki, tanah iki. Tanah sisin pasih niki. Do, di tengah to konyang, nah. Pasih itu pasih. Nah, nah, nah. Lapangan. Apa tuh? Lapangan sepak bola. Wah. Ini lah, tuh. Dan ini lah, nih. Ada sebelah lapangan sepak bola. Sertifikat WC. Wah. Woi, ada kan sertifikat kamar mandi ya, Boci? Nak sugih. Oh, gitu. Wow. Gitu, gelis tuh. Wow. Pang sing kalau kasep, lah, tutup jalan lah. Nih. Jadi ke jagat, tau. Tau. Jalan, jalan, jalan.